Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Bapak Ibu jamaah yang saya hormati dan saya muliakan, wabil khusus kepada pengurus Masjid Al-Fitrah Kelurahan Rappang, namagi-magi idi maneng ke hadire, engkaki rimasei ri Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tosukkuru mappoji lo ri sese araja kuasangenna Puang Allahu Ta'ala dengan bersama-sama melafazkan kalimat hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Makkutoparo salawa nennia pappassalama massalo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, namagi-magi di manenna ye umma'na Nabitta, lolongekki syafaat, lolongekki pertolongan pole Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba barakka'na salawata, insya Allah. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko mabbicara Isra dan Mi'raj, maka kita kembali di dalam Al-Quran, Quran Surah Al-Isra ayat 1. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Subhanalladzi, masero mapaccing Puang Allahu Ta'ala. Alena pajokkai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pole Masjidil Haram yaregga ri Mekkah lao ri Masjidil Aqsa okko Palestina. Lailan, pada suatu malam. Okkoni narekko melo ipikkiriki secara akkale, de' nattama akkaletta. Makkeda pekkogiha Nabitta pada suatu malam, bahkan lebih cepat dari kilat. Lebih cepat dari kecepatan cahaya. Subhanallah. Dengan mengendarai burak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, cinampe laddemi, Pak, Bu. Nah, lettu okkoaro. Okko akkale melo pikkiriki dengan jarak luar biasa jauhnya, nulle de' tamateppe. Tapi karena engkaki mateppe ri Puang Allahu Ta'ala, nasaba yang memperjalankan Nabi adalah Allah. Nabi pasif, yang aktif adalah Allah. Jadi Puang Allahu Ta'ala pajokkai. Ya, Nabi hanya menerima itu. Makanya de'na nawedding diperdebatkan makkeda, ai, de'na cocok iyatu, nasaba akorangnge, Pak, Bu, la raiba fi. De'gaga keraguan ri lalenna akorangnge, ku iyatu napau Puang Allahu Ta'ala, iyanatu cocok. Nih. La raiba fi, tidak ada keraguan dalam Al-Quran. Dan idi iye umma sellengnge haruski mateppe, nasaba yasengnge beragama, teppe pa ipaddiolo, tania akkaleng. Okko akkalengnge ipaddiolo meloki beragama, de'na gato melo massempajang. Nasaba magai, de'na taite Puang Allahu Ta'ala. Makkeda aga melo isompa, de' ite Puang Allahu Ta'ala. Tapi karena mateppeki engka Puang, maka kita semua melaksanakan salat lima waktu, engka manekki massempajang. Berarti kita percaya, begitupun dengan Nabi diperjalankan, Bapak Ibu, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai bertemu dengan Allah di Sidratul Muntaha, bahkan di Alamul Mustawan. Nah, itu berarti kita harus percaya. Ya, teknologi sekarang, Pak, membuktikan. Nih, amutokko saliweng Rappang, wanua Rappangnge, yulle tu mite sulessuretta dengan video call. Amutokko luar negeri, bahkan wedding ita Ka'bae ko engka koro misalkan beribadah umrah, na video call ki langsung ita ko yolota e. Bengkeki je Ka'bae, nangkaki ko idi Rappangnge. Ini, Pak. Jadi harus dipercaya nu makkoro, nasaba makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Narekko Puang Allahu Ta'ala pueloi sewa-sewai, Bapak Ibu, Makkeda bammi tu kun fayakun, jaji maneng siagagae. Ya, jadi ini kita harus percaya. Dengan itu pula, ma'asyiral muslimin, engkani Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijemput oleh malaikat Jibril untuk naik ke langit pertama, kedua, ketujuh, sampai ke Sidratul Muntaha. Bayangkan. Makanya itu, Pak, Bu, sesuatu yang luar biasa itu biasa tu engka ipau makkeda subhanallah atau masya Allah. Ya, nasaba ku elo sipikkiriki makkeda pekkogi anu le tembus langit pertama sampai ke langit ketujuh, sampai ke Sidratul Muntaha, sampai ke alamul mustawad. Ya, tapi tania iyaro, Pak, Bu. Tidak, tania iyaro makkeda parellu ipikkiriki atau magana, nasaba Puang Allahu Ta'ala pueloi sampai Allah mengatakan subhanah. Artinya subhanalladzi, maha suci Allah, subhanallah. Makanya, Pak, Bu, ko engka anu makessing, makanya tapau iyaro kalimat subhanallah. Sebenarnya sikkiri mutoi. Subhanallah. Makanya ini anjuran untuk kita semua, Bapak Ibu, ko kega-kega ki monro nangka anu makessing to ita, makkedaki tu subhanallah, atau biasa juga kita mengatakan masya Allah. Nah, ini. Nasaba, Bapak Ibu, kadang engka anu maringeng, maringeng ipigau, maringeng modalana, kadang de yulle pigaui. Nih, ini ibadah, Pak, maringeng modalana, maringeng toi pigau, iyanatu sikkiri. Engka topa ibadah, matane modalana, matane toi pigau. Aga iyaro? Contoh, bangungi masijitta, matane na modala loppo. Meloki lo haji, matane na modala loppo. Engka to ibadah, matane itiwi, matane ipigau, tapi malomo iyarega maringeng modalana. Aga iyaro? Mappuasa. Yaitu puasa cukup kita niat dan menjaga diri kita dari hal-hal yang membatalkan puasa. Iyaro bawang, tapi matane tiwi'na. Terkadang engka to mappuasa mabbelle mutoi. Engka mappuasa maggosip mutoi. Ah, itu, Pak, matane tiwi'na, tapi modalnya ringan. Engka ibadah maringeng modalana, maringeng topa ipigau, tapi magi mega upa tau de namelo massikkiri-sikkiri. Iyena pae. Makanya ini kalimat subhana, maka ini yang harus kita lakukan atau kita ucapkan senantiasa melihat sesuatu yang baik. Melihat sesuatu yang takjub menurut kita, maka ucapkan itu subhanallah. Wedding muto masya Allah. Nah, ini, Pak, setelah itu Nabi diperjalankan menreni okko langit ketujuh sampai ke Sidratul Muntaha. Ternyata Sidratul Muntaha engka upa yase'na iyero. Iyanaro yaseng alamul mustawan. Okkoniro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siruntu Puang Allahu Ta'ala. Jadi, okko tu alamul mustawan siruntu Puang Allahu Ta'ala. Sujudni Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narampeni. Bahkan beliau menyampaikan salam penghormatan lao ri Puang Allahu Ta'ala. Aga naseng Nabitta, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Segala penghormatan, keberkahan, asalamakeng, iko maneng mappunnai Puang. Ibalini pole Puang Allahu Ta'ala, makkedani Puang Allahu Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Asalamakeng mappunnai Muhammad, wabbarakkaki tona Muhammad. Iya. Subhanallah, umase tono Muhammad. Coba ki gare. Jadi setelah Nabi menyampaikan yang demikian, ibali langsung pole Puang Allahu Ta'ala. Ya, tapi Nabi, Pak, purani ipodang ri Puang Allah Ta'ala, asalamakeng mappunna toi Muhammad, naengkani nangngerraki Nabitta makkeda, "Engka to ummakku." Makanya Nabi langsung menjawab lagi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Untuk napoi Nabitta, iya. Na weddikki engka jaminan keda, insya Allah, ko ummakna moki Muhammad weddikki salama nasaba Nabitta pura napokko Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaina." Asalamakeng wappunnai Puang. Keselamatan bagi kami. "Wa ala ibadillahis shalihin." Nennia asalamakeng to nappunnai ummakku yang saleh dan salehah. Jadi idi manenna ya, insya Allah. Namagi-magi salamaki. Bahkan napagguruang re gurutta panritai, Pak, Bu, ye. Ternyata narekko engka pa idi mettai salai bolata atau poleki jokka de gaga tau ku laleng bolae. Meloki tama, meloki mabbere selleng makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." De tu namungkin. Nasaba niga melo jawabpi, na de gaga tau laleng bola. Ya, narekko mettai salai nappa engka jawabpi, nulle tokko bulu-bulutta tu. Keda, "Manengka engka jawabpi, na de gaga tau laleng bola. Kosong, pura gonci bolae." Ah, makanya tania bere selleng ibaca. Tapi iyena pae, engka onnae anunna Nabitta lao ri Puang Allahu Ta'ala, tabukka'na babanna pintutta atau tange'ta, nappa tabacani makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin." Ini, Pak, anre gurutta panritena pagguruang, narekko tabaca moi sebelum tamaki bolata, mabelaki pole gangguan-gangguan setan dan jin di dalam rumah kita, bahkan termasuk napabbarakkai bolata Puang Allah Ta'ala, bahkan termasuk wedding to salah siddi kunci untuk bukkai pappidalle pole Puang Allahu Ta'ala. Ya, ini. Jadi, bisa diamalkan ini, Pak. Ya, saya yakin dan percaya, tapala maneng mo di. Apa ko de dapalai, ya, pertanyaan besar itu, makkeda, magala moki ga massempajang? Apa iya mutui baca? Ya, meskipun memang ada yang berbeda juga bacaan tahiyat kita. Tapi ya, kurang lebih seperti ini, Bapak Ibu. Ya, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin." Meloki mabbukka toko baru, baca ye. Meloki mattama bola baru, baca ye. Agi-agi, Pak, Bu, baca ini. Termasuk sebelum menreki ko oto barutta, kendaraan barutta, baca ye, supaya lekki asalamakeng. Insya Allah. Ya, baca ini, Pak, Bu. Maponcomi. Iya, tapi terkadang yang lupa itu. Iya, jadi bacaki ini, amalkan. Insya Allah, mudah-mudahan napabarakkaki, terutama mudah-mudahan mabelaki pole abala-abalae. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, Bapak Ibu, purani napau iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okkoniro Nabitta ipatarimangeng parentana sempajangnge. Iya. 50 wettu pa, mula-mulanna iyatu parenta sempajangnge 50 waktu. Iya. Setelah itu, Nabi jalan-jalan di surga dan neraka. Singkat ceritanya saja, Pak, Bu. Nasaba de namaitta wettutta ini, lettumi pale Isya. Nah, ini. Setelah itu, engkani Nabitta no ri langi ketujuh. Wettunna no ri langi wekkapitue, Pak, langit yang ketujuh, ketemu dengan Nabi Ibrahim. Siruntui Nabitta sibawa Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Iyaro wettue makkutanani Nabi Ibrahim, "Muhammad, aga mulolongeng pole siruntu Puang Allahu Ta'ala?" Makkedai Nabitta, "Engka naseng parenta sempajang 50 wettue." Beh, makkedai Nabi Ibrahim, "Okko nulle pigau iyatu umma'mu, assellengekka ko nulle pigau iyatu 50 wettu." Makanya itu, Pak, Bu, dalam tahiyat akhir engka yaseng salawat Nabi Ibrahim. Kega iyaro salawat Nabi Ibrahim? Allahumma salli ala Muhammad. Wedding muto pake Sayyidina. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ni, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, dan seterusnya. Itu salat Nabi Ibrahim. Persoalan pakai Sayyidina sibawa de, ndak usah kita perdebatkan. Yang masalah itu napersoalkangi pa kata-kata Sayyidina sibawa de napake Sayyidina, nappa de namassempajang. Nah, itu merusak itu. Nih, maladde mappangewang aja na wasa mappange lono memang sempajang. Ini. Iya, jadi itu salawat Nabi Ibrahim. Bahkan ulama ta panritai meyakini, narekko engka bangsata idi manengnge, umma selleng malebbi engka hadir, tania-niakengngi melo menre tana marajae, entah umrah atau haji, bacaki ini. Bacaki ye salawat Nabi Ibrahim, nasaba niga mammula-mula bangungngi Ka'bae, yakni Nabitta Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Nabi Ibrahim yang pertama itu membangun Ka'bah, nainiakeng sarekkoammengngi ulle kasi beribadah to engkae nabangung Nabitta Nabi Ibrahim, yaitu Baitullah, yarega Masjidil Haram di Mekah. Iya, niakeng, Pak. Baca ini salawat Nabi Ibrahim. Insya Allah. Kalau sudah kita baca salawat Nabi Ibrahim, siuleng tabacana na de'pa tamenre, tambah-tambahi. Apalah di situ surah Yasin, wedding muto. Siuleng si de'pa tamenre, tambahi si surah Al-Waqiah sibawa surah Ar-Rahman. Ko metta de'pa tamenre, de'na gaga, megani surah-surah Al-Quran mi baca, terakhir mani, bacani surah dare'ta, yarega surah tanata, nappa tagadekang, insya Allah engka lalenna tu. Ya, tapi nulle tambahi masalah ji. Ya, intinya Bapak Ibu, niatkan yang baik, insya Allah. Dengan ditambah doa, "Allahummarzuqni ziyaratal haramain," Puang elekka pappidalle, nangka kasi ziarai dua tanah haram, Madinah dengan Mekah, nangka toni ibaca iyaro salawat Nabi Ibrahim. Termasuk ye pae ko mega salawat-salawata, agi-agi me yaeloki hajat-hajatta bisa diijabah oleh Allah. Insya Allah. Nah, selanjutnya Bapak Ibu, no'ni Nabitta di langit keenam, siruntu si sibawa Nabi Musa. Makkutana toni Nabi Musa, "Aga tu mulolongeng Muhammad pole siruntu Puang Allahu Ta'ala?" Makkedai Nabitta, "Engka naseng parenta sempajangnge 50 wettu." Beh, tasselepi ha Nabi Musa. Lebbi tasselepi Nabi Musa na Nabi Ibrahim Muhammad. Ega pa tu? Muhammad. Jadi, itu Pak Muhammad sebenarnya biasa di, ko engka tasselesai lagi biasa nappa ibaca Muhammad. Atau engka anakta nappa maga kutue Muhammad, Muhammad, Muhammad. Biasa tappa budi? Iya. Atau engka anakta nappa engka motor, engka tu anakta lo lari, biasa ki Muhammad, Muhammad, Muhammad. Itu makessing iyaro daripada Hammai. Ya kan, ketu biasa Hamma, Hammai, Hammai. Ah, iya makessingnge Muhammad. Nih, Muhammad. Ko tasseleng-seleng itu Muhammad. Nah, ini Pak. Jadi ketika Nabi Musa tasselengi ero nasaba 50 wettu makkedai, "Ai, enre ko Muhammad, illopo pemeng ko Puang Allahu Ta'ala ko weddingi ikurangi iyatu 50 e." Minta sama Allah supaya bisa dikurangi iyatu 50 wettu. Menurut riwayat wekka sirai Nabitta mallulisu yero. Dari 50 kurang 5, 5, 5, sampai sembilan kali Nabi bolak-balik, Pak Bu, makkutana si Nabi Musa, "Siagani mulolongeng Muhammad?" Makkeda, "Engkana nasengnge lima wettu." Beh, makkedai Nabi Musa, "Mega mopa iyatu." "Enrepo, enrepo." Makkedai Nabi, "Tauwe, masiri na Musa. Masiri na ku Puang Allah Ta'ala, wekka siaga na millau je. Wekka siaga na mallulisu, masiri ka kasi Musa." Jadi termasuk idi Pak ye ko mega tuli engka tuli millau-millau, termasuk makurang siri ki sebenarnya tu. Ya, karena Nabi begini, Pak. Masiri ni wekka siaga ni kasi millau-millau, akhirnya itulah yang final, lima waktu. Nih ya. Nasaba iyatu Nabi Musa, Pak, tasselengi, magi iyaro Nabi Musa umma'na lagi, Pak. Dua rakammi mele massempajang, dua raka ko wenniwi, na megopa de'na massempajang umma'na. Ya, ketika Nabi Musa dua rakaat pagi, dua rakaat malam na de nulle pigaui. Makanya Nabi Musa minta ko lagi, kembali ko lagi kepada Allah. Tapi makkeda Nabitta masirina. Maka itulah yang lima waktu. Engkani no ri lino pabbue. Engkani naparentangeng sarekkuammangi ipigau iyaro sempajang lima wettue. Sampai dengan spesialnya ini Nabi, engka yobbi langsung ipatarimangeng parenta sempajang. Ko parenta puasa cukup turun ayatnya Allah. Parenta haji cukup turun ayatnya Allah. Perintah zakat cukup turun ayatnya Allah. Tapi parenta sempajang spesial yobbi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan saking spesialnya langsung malaikat Jibril paggurui. Purana na iyaro ipatarimangeng, de sini sepekkogi acarana iye. Makanya itu, Pak, malaikat Jibril turun lagi mengajarkan salat kepada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang biasa ke Mekah, yang pernah dekat di pintu Ka'bah itu, Pak, di bawah sebelah kiri itu, ya, sebelah sininya, itu, Pak, ada di situ batu yang dicat warna emas itu, yaitu onronna na malaikat Jibril makkalejja sibawa Nabitta wettunna ipagguru massempajang. Makanya, Pak, dekke kutu anunna Ka'bah itu, yang apa yang di sini, yang pemiring-pemiringnya itu. Ya, baja-baja sangadie, besok-besok ada daleta, wedding tei-tei ro. Ya, ko wedding pa takatenni-katenni. Nah, itu, Pak. Jadi spesialnya salat. Ipatarimai bahkan malaikat Jibril yang langsung mappaguru. Parenta puasae, de naparellu malaikat Jibril. Ya, de naparellu turun. Nah, ini, Pak. Makanya ko engkau pai di umma'na Muhammad, makuttu massempajang, berarti parellu ipertanyakan, makkeda umma'na tongeng kiga Muhammad. Jangan sampai kita mengkhianati Nabi. Nabi sudah berjuang 50 wettu, Bapak Ibu, nillau kurang. Nangkani makekkue lima wettu, magi namegopa pale tau makuttu massempajang. Betul? Iya, Pak. Megopa tau makuttu massempajang. Bahkan tidak sedikit juga engka tau, Bapak Ibu, de namelo massempajang nasaba nissenni makkeda aganna pia wassempajang. Naujeppuini Puang Allahu Ta'ala. Beuh, najeppuini naseng Puang Allahu Ta'ala. Subhanallah. Betul-betul, kalau ada paham begini, Bapak Ibu, silahkan kita ini tetap melaksanakan sholat. Iyaro to yakini lettu ikoro nulle engka muto nisseng. Nasaba ya namanya tarekat-tarekat begitu, Pak Bu, engka muto wedding yaccinrolai, engka muto de. Nasaba terkadang engka to makkeda aganna massempajang, ko de missengngi niga massompa, niga isompa. Biasaki napakatulu-tulu. Aja massempajang ko de missengngi tudangenna sempajangnge, de missengngi iga tettongi. Aja massempajang ko de missengngi lise'na sempajangnge. Iye, aja massempajang ko de mulle husu massempajang, Muhammad. Iye, akhirnya mega to de massempajang. Rugi massempajang, nasaba de tarima sempajakku, nasaba de ulle husu. Iye. De wissengngi makkeda niga na massompa, niga na isompa. Iye. Narekko anu ini, Pak, kajian-kajian tasawuf ini malaleng ye, marilaleng ye maknana. Narekko ipalebbangekki, nulle makin stres ki. Jadi aja bawanna, assempajang ni. Nih, iya, Pak, assempajang bawanni. Aja na tani pikkiriki makkeda itarimana siba de'na sempajatta. Nasaba engka prinsip ye, Pak, di narekko de tolle husu, de issengi magai dan lain sebagainya, aja na tamaladde berusaha makkeda harus wissengi niga massompa, niga sompa. Nasaba ku palebbangekki ke nulle bingungki. Ye mutu massompa, ye mutu isompa. Aga siaseng, Pak Ustaz? Ye mutu tudai mutu itettongi. Nulle masuk makkedaki aga si bettuanna iyaro. Ye, marilaleng tu, marilaleng. Tapi aja na iyaro isappa. Yang penting onna makkeda melo pikkiratta maga dan lain sebagainya, belum bisa khusyuk dalam salat, idi mani, Pak. Yang penting massempajaki, itu saja kuncinya. Yang penting massempajaki. Kenapa demikian, Bapak Ibu? Engka prinsip e, takkatenni massai, Pak. Takkatenni massai prinsip e makkeda, lebih baik kita salat pikiran ke mana-mana daripada ke mana-mana ki tidak salat. Betul. Taroni massempajang, mannawa-nawa lokega-lokega ye pikirangnge daripada lokega-lokega ki pabbu sappa minyak goreng de tamassempajang. Itu. Jadi, ini salat, Bapak Ibu, penting betul. Tapi kalau kita sudah berusaha untuk khusyuk, de payulle khusyuk e, maka lebih baik tetap salat. Nasaba maladde pitu madosa narekko de tamassempajang. Persoalan itarimana sibawa de nasempajangnge, ikembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Nasaba engka muto tulangenna, Pak Bu. Bahkan ada tipsnya memang itu untuk khusyuk salat. Yang pertama itu, rimammula takbiratul ihramki, aja gaga le tangngerang sangadinna Puang Allahu Ta'ala. Allahu Akbar. Tabacani Fatihah, rukun-rukunnya salat kita laksanakan, ya, dari takbiratul ihram sampai diakhiri dengan salam, aman nih. Iya, ko makkeda mannawa-nawaki di saat kita sudah membaca Al-Fatihah, mannawa-nawa pikiratta, "Allahu Akbar." Maganiro balu-baluku. Maganiro lakkekku, de tu ganale tauwe. Maganiro beneku, pajani gamannenna ko bolae. Ketika itu, kenapa salat setiap gerakan kita berzikir? Narekko rukuki aga tapau, makkedaki tu Allahu Akbar. Makanya kembali atie mappasiku lao ri Puangnge. Jadi ketika kita ruku, aga ipau, Allahu Akbar. Berdiri dari ruku, aga ipau, sami Allahu liman hamidah. Berarti itu kembali kita mengingat kepada Allah. Engka siatitta mappasiku lao ri Puangnge, akhirnya, Pak, engkaki kembali khusyuk mengingat kepada Allah. Nasaba dalam setiap gerakan itu, de irissengi. Misalkan tettoki makkeda, de irissengi mannawa-nawatai. Makanya ketika lagi pikiriki ko makkedani, "Allahu Akbar," berarti kembali kita mengingat Allah. Sampai salam. Ya, makkedaki tu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu tetap semua ada zikirnya, maringerra lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi assempajang bawanni. Assempajang di. Aja na gaga tapikkiriki anu makkuaro. Makkeda itarimana atau de'na tau khusyuk. Itu, Pak, salah satu kunci kalau mau ki yang pertama di saat kita mau takbiratul ihram, aja gale tangngerang. Selain itu nanti ko mannawa-nawaki, itulah fungsinya. Yang kedua, magi nengka ko puraki massempajang, biasa tu puraki massempajang nappa makkedaki, "Astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Atau masing-masing, kayak tadi ya. Ya bisa. Pasti engka tu, "Astaghfirullahalazim." Puraki, "Assalamualaikum, astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Itu fungsinya, tania makkeda istighfar ki, makkeda dosata, battuai me illau ri Puang Allah Ta'ala. Tapi itu istighfarnya kita, nasaba mula takbiratul ihram ki lettu bere selletta, de irissengi makkeda engkaga lalai dalam salat kita. Iya, engkaga iyaro kelalaian. Makanya kita beristighfar, sarekkuammengngi naddampengi Puang Allahu Ta'ala. Itu, Pak. Ya, itu. Jadi fungsinya itu, kita beristighfar. Selanjutnya yang kedua, okko meloki khusyuk, Pak Bu, massempajang ini. Di dalam kitab Mukhtarul Ahadits, wappaguru ko pesantren DDI Lil Banat Ujung Larut Parepare. Di pasal Hamzah itu makkedai Nabitta, "Idza shalla ahadukum fasalli shalatal muwaddi." Narekko iko meloko massempajang, na meloko khusyuk massempajang, pancaji iyaro sempajammu sempajang paccappureng, na engkano massarang matu selama-lamana. Kira-kira tollegai molai? Wakkitorengngi makkeda, sempajang Isa matu, sempajang Isa terakhir na, massaraka matu. Nappa tokko bulu-bulutta mate amma tongekka bela. Iya. Berarti de'pa tu iya pasanre ku Puangnge. Iya, kan ada itu, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." De'gaga wakkattai sangadinna Puang Allahu Ta'ala. Nennia ihara pammasena ridhona Puang Allahu Ta'ala. De'gaga sangadinna pammasena Puang Allahu Ta'ala. Mappasanreni lo ri Puangnge. De'gaga laing yonroi mappasanre sangadinna Puang Allahu Ta'ala. Nah itu. Jadi di saat kita, Puang, Bu, massempajaki, angga iyaro sempajatta sempajang paccappurenna bagi kita. Pada kada loni nasala iyaro sempajangnge. Saya yakin dan percaya nulle tenre-tenreki massempajang, bahkan bisa kita tangisi dirita. Nulle weddikki terri nasaba magai, weh, sempajang terakhir na je kasi e. Iya, tapi de' tona makkeda meloki mate. Ya, ini kunci supaya engkaki maringerrang ri Puangnge. Iya, nasaba yasengnge ajjala, Pak, Bu, amo maga, ko tania pa ajjala de' tu tamate. Makanya praktekki coba ini. Sanggup, Ibu? Bu, insyaallah. De, ya praktek coba matu ku bolata massempajang subuh ga atau massempajang matu ye isa ye. Iya. Insyaallah pasti manu tu, Pak. Manu seddi, Pak. Bae, manu matongengngi bela, paccappureng matongeng. Tapi aja na iyaro tuli dipikkiriki si paccappureng matongeng, berarti kembali tidak khusyuk. Ya, pokoknya apa sanreki? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sininna atuo-tuongetta, pakkasuwiatta, pokoknya degaga laing. Lillahi rabbil alamin. Semuanya adalah lillahi rabbil alamin, lillahi ta'ala, karena Allah maneng. Itu. Yang ketiga, narekko meloki sihusu, Bapak Ibu, makkeda itu Nabitta, "An ta'budullaha ka'annaka tarahu, wa illam takun tarahu fa innahu yaraka." Assempajakko sarekkuammengngi mita iyaro Puang Allahu Ta'ala. Seakan-akan kita lihat Allah, seolah-olah itu wita Puang Allah Ta'ala. "Wa illam takun tarahu," narekko de' tolle mitai, "fa innahu yaraka," mannessa tu makkeda Puang Allahu Ta'ala mitaki. Jadi assempajang. Ko engkaki yakin makkeda Puang Allah Ta'ala mitaki, yakin toka makkeda makessing sempajatta. De' tamapperi-peri massempajang. Iya. Nasaba kadang engka tau, Pak, narekko engka tu mitai, iya, luar biasa. Pada kuhusu ladde ita massempajang. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu. Ihdinas siratal. Beh. Pada kuhusu ladde nasaba engka tu mitai. Pas matu dega mitai, mappito maneng, lang, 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 lang. Berarti de' nayakini makkeda engka Puang Allah Ta'ala mitaki je. Makanya kita salat dilihatki oleh Allah, maka yakin dan percaya ibu akan memperbaiki salatnya, gerakannya, tumakninanya, tertibnya, dan lain sebagainya. Insya Allah, yakin dan percaya itarima tu sempajatta. Di? Apalagi Bapak Ibu, okkolo memenni maikko mabbere jama, ruaki masijitta. Nasaba iyatu sempajangnge, makessippi tu narekko loki si mabbere jama, yarega ruaki masijitta. Nih, nasaba Bapak Ibu, pahala berjamaah itu isseng manenni tu kapang. 27 derajat dibandingkan massempajakki alaleta ko bolae. Betul di? Iya. Tapi Ibu, makkeda gammaki Ustaz, de' to nawaladde tiwajikeng idi makkunraie, betul? Uranewe mi tu Ustaz, betul? Makanya itu Pak Bu, terkadang ada saya lihat itu, masjid lebih banyak laki-laki sholat berjamaah daripada perempuan. Tapi di ko alhamdulillah melo meppada wita. Iya, alhamdulillah melo meppada. Iya, nasaba Pak, wakkitorengngi cocok gammai naseng iyaro anre gurutta, aga naseng anre gurutta. Ko melo ko mite tu sellengnge, ite wettunna malleppe tauwe. Maga wettunna malleppe ko masijita e? Penno di? Penno. Coba, bocco. Bocco. Ya. Tapi narekko melo ko mite to mateppe e, makkeda anre gurutta e. Ko melo ko mite to mateppe e, ite wettunna berejama subuh. Magamu wettunna berejama subuh, bocco muto ga? Nulle makurang tu. Nih. Masih mending, Pak. Ko engka mua. Iya, terkadang, Pak, engka ri seddie kampong, Pak, ilolongeng. Okko subuh yang ada itu tinggal KDI. Aga iyaro KDI, katte doja imang mani monro. Kegi lao maneng tau iye, terutama mabbali bola sio masiji e. Masih mending itu, Pak. Engka lalo to masiji, maegangngi tianna masiji e na to mabbere jamae. Na mega apa tianna masiji te idi koe. Okko subuh Pu Imang, magamo ye. Mega moi ga jamaata na tianna e. Seddi, dua, tellu. Wow, mega ega ye. Wakitor mega amma tianna na to mabbere jamae. Apalagi, Pak, Bu, iyaro yasengnge mabbere jama, makkedasi Nabitta dalam riwayat Tirmizi, narekko mabbere jamaki 40 essona 40 wenni, de' nengka talpa mannennungekki, matinuluki lo mabbere jama. 40 hari, 40 malam, de' tamassebbo ye, de' tamassebbo, ilolongeng takbiratul ihram pertamanya imam, bara'atani, engka dua kebebasan tappunnai. Dua kebebasan itu, yang pertama, bara'atum minan nar, ipabelaiki pole neraka. Ye, ipabelaiki pole neraka paccallan Puang Taala, dibebaskan dari api neraka. Wa bara'atum minan nifaq, nekia ibebaskanki pole kemunafikan. Jadi napa sifat kemunafikan ini juga luar biasa. Apalagi micawe pemilu iye, mega tu munafik tu. Nih. Iyanu makessing ladde tu, makanja iyanu ipile. Apalagi ko engka toni iyaro misalkan caleg, we, kessing pa idi manuki, manuki, manuki. Lo matu imonri koro, aja mupile iyanu, mbok masekke. Itu banyak sekarang itu muncul, Pak. Munafik, provokator, propaganda. Engka mappasisala-sala. Insya Allah kalau kita berjalan begini, selain dibebaskan dari api neraka, engka toni tu ipabelai pole orang-orang munafik, termasuk dari kita, sifat kemunafikan kita ipalennye, nasaba engkaki mabbere jama ri masiji taye 40 hari, 40 malam, Pak. Lakukan ini, insya Allah, bara'atani, dua kebebasan ini akan kita miliki, bara'atum minan nar wa bara'atum minan nifaq. Makkutanamaki idi ibu-ibu, magana iya, Pak Ustaz? Pas melo gammani narapi 40, nappa poleka macarepa yarega mabbendera cella, mabbendera merah. Nah, itu, Pak, Bu, tabe, wedding muto, Pak, iparingngerangi beneta. Kapan-kapaki mapaccinna, engkani dio masiga, nappa ilanjutkan iyaro sempajang berejamae. Maka di situ akan terhitung lagi. De nakurangi, tapi menambah. Cuman waktutta haid, de natatamba tu. Misalkan 30 nappa macarepaki ibu, maka di situlah, ya, de naweddiki. Nasaba de gaga kennaki kewajiban ketika ibu haid. Tapi ko mapaccinni, ya, yang penting aja tamakalasi. Mapaccinni matu, tatunda-tunda siddioe, makkeda matu pi engkamma sibaja matu subuh messu. Iya, akhirnya monro-monro padahal mapaccinni, de tamassempajang. Itu yang dikhawatirkan. Iya, Pak. Nasaba terkadang engka makalasi-kalasi tu cedde. Iya, mungkin ini, Pak. Ya, wajarlah karena masih muda. Santri kami ada pernah makalasi begitu. Magi nana de nengka lo massempajang. Nasaba ku pesantren de Ujung Laro tu, Pak. Yang saya tempati itu makkunrai maneng koro. Iya. Engka sewettu kita nai pembinana, magi na massempajang. Anu, Ustaz, haid, haid, haid. Weh, nasiagani jeme, engkani kapang 2 minggu de nalo masiji. Itanai makkeda magako, haid terus kah? Sudah tanggal berapa mulai haid? Tanggal 1, sekarang tanggal berapa? 15 Muhammad. Na de'na tu mu haid nae, boncoro no tu. Artinya apa? Kalau ibu itu lebih daripada normalnya, yenaro yaseng darah istihadah. Aga yaseng darah istihadah, darah penyakit. Lebih dari normalnya, darah penyakit. Jadi sekarang kan banyak itu, Pak. Banyak rotinya perempuan bisa dibeli. Pakai itu baru ke masjid. Ndak apa-apa itu. Nasaba darah penyakit. Ah, itu akan terhitung itu 40 hari, 40 malam jika ibu langsung melanjutkan. Apalagi ibu tabe engka gammasi pahangi koe makkeda, "Ustaz, iyaro onna anu, makkeda makkunraie, ko engka bola, nangka masiji, malebbi ko bolae massempajang daripada ri masiji e." Engka hadisna betul itu, Pak. Sahih, dan saya meyakini dan saya percaya dengan itu. Iyaro makkunrai ko engka ruang tamu nangka kamara, okko mopi hatu kamarae massempajang daripada ruang tamue. Saking dijaganya dulu perempuan. Tapi taissegga engka tu saba'na iyaro Nabitta napau iyaro adae. Magi narampe Nabitta makkeda, "Iko makkunrai ko engka bola nangka masiji sireppe bolanu, malebbi ko koko bola massempajang." Nasaba iyaro wettunna napau Nabitta zaman jahiliyah. Zamanna mopa jahele'e, ko engka makkunrai messu pole bolana, engkani yang anui makkunrai, ada yang diculik, ada yang diperbudak, ada yang dianiaya, bahkan ada yang dibunuh. Ini makanya loki mai. Nasaba magi makkekkue, iga melo culiki kira-kira, Ibu? Di? Niga melo munoki? Nasisseng manenni tauwe koe. Ya, contoh ya, makkedaga maki, "Ustaz, mareppaki nasaba mammana loloki." Iya, oke, dimaklumi, dimaklumi. Dimaklumi. Tapi yang sudah 50 ke atas atau 40 ke atas, de' nagarreppeki, magi nangka upa na de' nalomai massempajang. Iya? Lisi malolo. Ya, seddi tu pendapat, lisi malolo. Ah, jadi yang kedua, kalau pale irissenni makkeda, termasuk ya kan, jarang-jarang tu kan ada darah. Termasuk senior-senior maneng tappana. Jadi bangsata maneng ibu ye, engka mopa khawatir makkeda, engka amma culika umur-umur 40 ke atas, 50 ke atas, engka amma matu kallolo culika awwa, kallolo sala culi mi itu. Ya, loki mai ko mabbere jama. Nasaba kadang ada juga makkeda, "Mana lolo ka Ustaz, biccu mega naku beccu, de ulo mabbere jama." Tapi ko engka matu ammolikeng dan lain sebagainya, boy, yolo pi halenangka. Nepa topi anakna. Nih. Jadi, artinya dimaklumi itu. Tapi sekarang makkunraie, de'na gaga ikhawatirkan. Di, makanya loki mai mabbere jama. Apalagi memang di uranewe. Nih, apalagi di memang urane. Nasaba okkoni tu, Pak, Bu, keutamaannya, insya Allah, namagi-magi lolongeng ero na dua kebebasan, kebebasan terhadap neraka dan kebebasan dari sifat-sifat kemunafikan dari diri kita, dan termasuk orang-orang munafik dijauhkan dari kita, insya Allah. Jadi, loki mai roaki masijitta, loki mai, Pak, Bu, mabbere jama, loki patettongi alirinna agamata, nasaba de'gaga lai paggoncinna yatu decengnge, iyanaritu sempajang. As-salatu miftahul khair, sempajangnge paggoncinna yatu sininna decengnge, as-salatu miftahul jannah, yatu sempajangnge paggoncinna suruga. Narekko meloki katenni paggoncinna, engkani patettongi alirinna agamata, yasengnge sempajang, terutama sempajang lima wettu, insya Allah. Dengan itu pula, Bapak Ibu, namagi-magi engkaki napassalama Puang Allahu Ta'ala, salamaki ri lino, lebbi pamatti ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba tamani wettue, Bapak Ibu, makkoniro kapang urapi urampengekki, namagi-magi napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala, dan insya Allah, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala ye uleng Sya'ban, namagi-magi ilolongengngi uleng Ramalang mapaccingnge. Amin ya rabbal alamin. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namagi-magi asipulu-pulutta ye wennie, iyarega engkaki peringati Isra Mi'raj ye wennie, nangkani lolongeng to syafaat pole Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nangka toni mancaji tau engka makkasuleng ri Puangnge mannennungeng, naikia engkaki makmurkangngi masijitta nasaba sempajang berejama dan kegiatan-kegiatan keagamaan lainnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina. E Puang, addampengi kasi maihe sininna dosa-dosata maihe Puang. Warhamhum kama rabbawna sigara. Masei duai pajajiatta maihe Puang, maka ladde'na makkamase ri wettutta maihe beccu Puang. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, abbarakkaki ke uleng Sya'ban, makkutoparo namagi-magi ilolongengngi uleng Ramalang, uleng mapaccingnge Puang. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. E Puang, pancajingengngi ri cappa atuo-tuongetta mai nasaba husnul khatimah. Wa na'udzubika min su'il khatimah. Mallinruki riko Puang sarekko pabeleki pole su'ul khatimah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa salamatan fid dunya wal akhirah. E Puang, passalamaki agamata mai. Passalamaki ko Puang ri lino lebbi pamatti ri esso ri monrimmu Puang. E Puang, engkaki mai maddeppungeng mammiraja Puang. Sarekkuammengngi mupaletturekki selleng uddanitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balligh salamina ila nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sampaikan salam rindu kami kepada baginda tercinta Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namagi-magi engkaki lolongeng syafaat, engka manenni umma'na Muhammad salama Puang, nangkaki tama suruga sibawa maneng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Allahumma jam'ana hadza wa jam'una marhuman, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma barik lana fi a'malina hadza. E Puang, abbarakkaki engkae kegiatatta ye wennie, namagi-magi Puang mupassalamaki, naekia mupabeleki pole abala-abalamu, terutama wanua Rappang yarega Sidenreng Rappang Puang. Mabela pole abala-abalae, bencana dan lain sebagainya Puang. Oh Puang, engkani mai Puang maddennuang lao riko pasarekkuammeng mupaturungi pammasemu, mupaturungi barakkamu, mupaturungi pappidalle'mu lao ridi Puang, mubukkakengngi pintu-pintu segala kebaikan kepada kami semua ya Allah, nangkani kasi lolongeng tu pammasemu matti ri esso ri monrimmu Puang. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.